أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала сайре дика йойла шун. Тахан вай гулдаларца вай теркалдергдолаш хӀама малагӀа да? Вай къаман юкъе даим дожа-дожаш, вай къаман юкъе латта-латташ хӀама да. Адамо теркал ца деш, терко яр кӀезига долаш, риъ яха хӀама. Ӏарбий меттала рияъ оал цох. Из фуд аьлча, моттийтар духьа, Даьла духьа да аз яхаш, моттийтар духьа хӀама дар, хӀама хьадар да из. МоллагӀа деш дола Ӏамал яле, Ӏибадат дале, дика хӀама дале. Цунах дукха Къуръан аяташ дессад, мискъал зарратал шоана хьабала пайда бац шоана иштта деча Ӏамалах. Кхоана къематдийнахьа цунна духьал Дала ялсмале лургьяц шоана, йоал лургьяц шоана латташ хӀамаш да. Дукха пайхамара хьадисаш даьхкад из хӀама теркалдеш. ТӀаккха из хӀама бусалба наха ха дезаш, бусалба наха теркалде дезаш хӀамаех хӀама да из. Ше хьаеш йола Ӏамал, Ӏибадат саго Даьла духьа цо из хьадича, зӀамига дича Дала иттанега совдоаккхаш, иттанегара 700-нега совдоаккхаш, саго дика хӀама хьадича, Дала цунна духьал маьл лу. Даьла духьа из хьадича, цӀена нигат долаш цо из хьадича. ТӀаккха тахан дукха маьждигаш да хьадеш латтараш. Наькъаш тоаду, хиш чудохк, кхыдола белхаш ду, дукха дий хьона, тора йолча наха, миска нах бахача метташка хиш дехке, кхыдар дий, дика хӀамаш хьаду. ТӀаккха уж хьадеш дола дика хӀамаш хьанехко дар е дика хӀама аьнна алийта, цо из даь дале, ший цӀи яккхийта. Маьл хургбац цунна яхаш белгалдоах жайно. Нагахьа санна ше хьадеш дола дика хӀама, дегӀа камаьрша къонах вар, доккха хӀама да вайна хьанехко даьр аьнна ший цӀи яккхийта, хьанехке воӀ вар аьнна ший даь цӀи яккхийта, е камаьршо ше алийта, цо из болх беш бале, тӀаккха маьл хургбац цунна йоах жайно. Тахан вай Ӏомаде дезар фуд, вайш хьадеш дола хӀама кӀезига дале а, вайш хьадеш дола дика хӀама, цунна духьал Дала вайшта маьл лургболаш, тхьовра ма аллара, Дала кӀезига дика хӀама дича а кхыметтел саг ялсмале вахийта бахьан оттаду. Даьла адам жожагӀате дахийта ловш вац, бусалба болаш бола нах. Бусалба болаш, шийх тийша-тийша, Элча Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, бакъ а ваь, цунга десса Къуръан бакъ а даь болаш бола бусалба нах, моллагӀа бахьан, зӀамига дика хӀама доккха даь, зӀамига бахьан хьагучадаьккха, цунах къахетам баь, адам ялсмале дахийта ловш ва Даьла. Ший къахетам хиларца. Ший къахетам хиларца, ший къахетаме хиларца. ТӀаккха уж мо дола хӀамаш тахан вайна юкъе белгалдаьккха, довзаш хила дезаш да. РиъӀан хӀама леладар оал цох. Лицемерие, гӀазкхий меттала лицемерие из. Уж хӀамаш шариӀато леладе бокъо луц. Уж хӀамаш хьабелгалдаьлча, тахан нах юхакхетаргба цу хӀамах, Даьлаца нигат долаш, цӀена Даьла духьа дергда-кх аз ер аьнна, Даьлах ший уйла, нигат хетта, Дала къоабалдаь дӀаэцалца ер зӀамига дале, доккха дале, наьха цӀи езацар сона аьнна, хӀа ший уйла, нигат а чӀоагӀа а даь, ше дика хӀама де дӀаволавале, иштта де деза цо дика хӀама. Ӏибадат дой, марха кхоабе, ламаз дой, наха юкъе гулвенна, из Ӏибадат, Ӏамал е езаш хуле а, бӀаргагор наха, бӀаргагор, наха гайта доацаш, наха дӀахазийта доацаш, аьнна, иштта Ӏамал е йоах вайга Дала а, пайхамаро а, дукха хьадисаш даьхкад из моттиг белгалъеш. Тахан адамашта юкъе яьржа латташ моттиг я из, хьабелгалъе езаш моттиг я из. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала Къуръан аят доссадаьд цунгахьа, эггара хьалха из хьабелгалдеш. إن المنافقين, мунафикъ нах, йоах Дала Къуръан тӀа, يخادعون الله, Даьла Ӏехо цар, йоах. Царна Даьла Ӏехо мотт, но Даьла Ӏехавергвац цар. وهو خادعهم, из Даьла уж Ӏехабеш ва, йоах. وإذا قاموا إلى الصلاة, ламаза уж эттача, قاموا كسالى, хала болаш ламаза отт уж. يراءون, наха шоаш бӀаргабайта. Де хьанехк ламаз деш ба уж аьнна алийта. ولا يذكرون الله, Даьла хьоахавац цар, إلا قليلا, геттара кӀезига мара. Наха юкъе волча хана, гулбеннача хана Даьла хьоахавеш, наха шоай Ӏамал бӀаргаяйташ, боккха болх ба укх саго леладер аргдолаш. Шоаш цхьабосаш дий хьона, ламазаш ца деш, ламаза ханаш ухийташ, Даьла хьоахавара валла тӀера боацаш бола нах, мунафикъ нах аьннад царех. Уж кхераме нах ба, цар яь Ӏамал Дала къоабалъергйоацаш бола нах ба, Дала цу дакъа ма долда вай, Дала вай гаьна доаккхалда из дакъа. يراءون الناس, пайхамаро аьннад, фу нах ба уж аьнна аьлча, يراءون الناس, наха моттийтар дола Ӏамал еш ба уж аьннад, наха шоаш бӀаргагургболаш. يقصدون بصلاتهم, шоай ламазах а, الرياء, бӀаргагургвалар со, ва сумӀат дӀахоздалар аз деш дола хӀама аьнна, иштта цу тӀа болх беш бола нах ба уж мунапикъинаш. ولا يقصدون وجه الله, Даьла духьа ца ловш цу балхаца. Цох, тхьовра вай ма аллара, мискъал зарратал Далла гарга цох яхал йоал яц. ЗӀамагӀа дола керастал оал цох, хӀана аьлча, ширкул асгӀар. Даьлах новкъост тохар да из. Из хьайна, из болх бӀаргабайта, цхьан сагага дӀахьокха аьнна, Ӏа из болх беш бале, цу саго хьалургья хьона йоал аьнна, цу сага тӀахьожаргва из кхоана къематдийнахьа. ولا يذكرون الله, Даьла ца хьехаш бола нах ба уж, إلا قليلا, кӀезига мара. وقال تعالى, лакхаволча Дала йоах Къуръан тӀа: فويل, доакъазло, للمصلين, ламаз деш болчарна хала да, هلاك, хӀалакхилар хилда царна, وعذاب, Ӏазап хала да, للمصلين, ламаз деш болча наха. МалагӀаш ба уж? المنافقين, мунафикъ нах ба уж. المتصفين بهذه الأوصاف القبيحة, ийрчача куцашца ламаз деш бола нах ба уж. Ийрча куцаш малагӀа да? Наха бӀаргавайта ламаз деча. Цул ийрча куц хилар шоаш. Ламаз, Ӏибадат Далла деш да. Далла бӀаргагургвалар со, Далла дӀагучавалавалар со, со шийна мутӀахьа волга ховргдалар цо Далла. Аьнна, иштта ший Ӏамал Далла гучаяккха еза цо, наха гуш ца йоахаш. الذين, уж ба уж мунафикъинаш, هم عن صلاتهم ساهون, шоай ламазах бицлуш бараш ба уж. أي الذين هم غافلون عن صلاتهم, шоай ламазах гӀапал болаш бола нах ба уж, мишта, يؤخرونها, из ламаз тӀехьатетташ, عن أوقاتها, шоай ханах, تهاونا, кӀоадо еш. Мичча хана хьадеш мегаргдар-кх из ламаз аьнна, Даьла парз да-кх ер, ший хана тӀа дӀадала деза аьнна, цу тӀа уйла, терко йоацаш, мичча хана, дий хьона, из ламаз деш, уж болх лелабеш бола нах ба уж. Цу наха шоаш хьадеш долча ламазах мискъал зарратал хьабала пайда бац, Ӏазап ца кхоаче, йоах. ТӀаккха хьадеш дола ламаз хӀара бусалба саго дийнахьа пхезза хьаде дезаш, ший-ший ханашка хьаде дезаш латташ ламаз да из. ТӀаккха Даьлах из кхераш хуле, Далла из мутӀахьа волаш хуле, из лай ший хана тӀа хьадергда цо из, Дала шортта, дий хьона, цунна духьал маьл лургба цунна. Уж пхи ламаз, мишта да аьнна, уж парз даь пхи ламаз, кхыйола суннат Ӏамал цо ца йича, пайхамара хьадис да цунгахь денна, шох цхьанне наӀарга гӀолваьнна Ӏододаш, хоза хий хилча додаш дола, цӀена долаш хий хилча, хӀара дийнахьа хӀара вонаш пхезза-пхезза дийнахьа цу хица из лувцаш хилча, йоах, саг мӀад юсаргьяр цун дегӀа тӀа, юсаргьяцар, йоах. Из мо мара, из пхи ламаз ший хана тӀа, цӀена долаш, ший ди хьакъ долаш тайпара, из пхи ламаз хьадеш волча сага тӀа, из цун лийчача цун дегӀа тӀа мӀад ца йисарах тара мара къинош хӀама дустаргдац цунна. Кхыдола дика хӀамаш ца дича, духхьал ший пхи ламаз саг къинах цӀенве а, ялсмале вахийта кхоачам болаш хӀама да из. ТӀаккха уж ханаш дӀаохийташ, ханашкахьа тӀехьатетташ ламаз деш бола нах малагӀа ба аьлча, الذين هم يراءون, шоаш деш дола ламаз наха бӀаргадайта ламаз деш ба уж. Далла дайта, Далла бӀаргагойта аьнна дергда цар из. يصلون أمام الناس, наха хьалхашка ламаз ду цар, е رياء, бӀаргадайта аьнна. ليقال لهم إنهم صلحاء, дера ераш-м цӀена Ӏамал еш нах ба. ويتخشعون, дера ер-м Даьлах кхераш саг ва, аьнна, иштта алийта аьнна шоах. Из алар дий, из дош, из алтар, цигача бӀаргагойтар ший болх, из да из риаъ яхар. Эггара ийрча Ӏамал я из. Ширкул асгӀар, зӀамагӀа дола керастал аьнна жайно цӀи тиллай цунах. ليقال إنهم أتقياء, ераш-м Даьлах кхераш нах ба. ويتصدقون, сагӀа лу цар, ليقال, алийта, إنهم كرماء, Даьла сий долаш нах ба ераш-м, чӀоагӀа сагӀа ду акхар лур аьнна. وهكذا, иштта я хьона سائر أعمال, цар кхыйола Ӏамалаш а, йоах цо. Иштта моттийтар духьа, цар из хьаеш яле, цунах царна хьабала пайда бац. ويمنعون الماعون، ويمنعون الناس, нахагӀа المنافع, кӀезига пайдаш юхадетташ бола нах ба уж. Фу да аьлча, من كل ما يستعان به, шийгара кӀезига гӀо лохаргдолаш дола хӀама шийгара дийхача, дам дац сога. Наха бӀаргагуш из доацача хана дий, ше цхьаь висача хана, цхьан саго шийгара хӀама дийхача, كالإبرة, маха бийхача, диг дийхача, яйцангара бийхе, тух дийхе, хий дийхе, хӀама я аьлча, цу хӀамах иштта наха юхь ца еш. Дац, лургдац, дац, лургдац яхаш, иштта нах юхабетташ бола нах ба уж, йоах цо. Дала Къуръан тӀа йоах: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, لا تبطلوا صدقاتكم, шоай сагӀаш доха ма де, йоах, بالمن والأذى, халахетар деш а, дика даьд аз яхаш а тӀехьадетташ. لا تحبطوا أجرها, цар йоал йоаме, йоах, оаш сагӀа дале, Дала шортта йоал хьаязъю шоана, йоах. بالمن والأذى, аз цу хана дика хетар даьдар цунна, аз цу хана сагӀа деннадар цунна, аз хьалваьккхавар из, аз хьалхаваьккхавар из, аз гӀулакх даьдар цунна яхаш, Ӏа гӀулакх даьчул тӀехьагӀа, Ӏа сагӀа денначул тӀехьагӀа, уж хӀамаш тӀехьара тӀа ма детта, йоах. Наха юкъе Ӏохувшаш, уж хӀамаш дувца-дувцаш, саг бегвоахаш ирча ма вах, йоах. Оаш дӀаденна сагӀий маьл байнаб шун, маьл бехаб шун. Кхоана къематдийнахьа Далла духьал долхача, цунна духьал хьаяла йоал яц шоана, йоах. كالذي, цунах тара, цу сагах тара, ينفق ماله, ший рузкъа сагӀийна дӀалуш, رئاء الناس, наха моттийтар духьа. الذي, из ва из, يبطل إنفاقه بالرياء, моттийтар духьа цо дӀаделча, цо дӀа мел денна хӀама дехар цунна, йоах. Дала хьакъ цо дӀаденначоа цо хьабала пайда боацаш. Иззал чӀоагӀа лораде дезаш да из дӀалуш дола сагӀа. Дала Къуръан тӀа цхьаькха моттиг хьоахайой: فمن كان يرجو لقاء ربه, ший Далла духьалкхетар дог доахаш хинна волча саго, فليعمل عملا صالحا, цӀена Ӏамал йойла цо, йоах. Ший еза Ӏамал цӀена йойла цо. ЦӀена яхача маӀан фуд? Ший уйла, нигат Даьлах хетта, Даьла духьа да-кх аз ер, Даьла духьа лу-кх аз ер, аьнна. ولا يشرك بعبادة ربه, ший Далла Ӏибадат дарца أحدا, цхьа а саг новкъост ма тохалда цо, йоах. Кхывола саг хьа духьал оттаве, укхунна бӀаргадайтаргда-кх аз ер, укхунна дӀахайтаргда-кх аз, айса сагӀа лунга аьнна, кхывола саг хьатохаре, из ва из Даьлах хьатохаш вола новкъост. Даьла сона новкъост веза цох, со хьашт вац цох, Даьла новкъостага. عن أبي هريرة, дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва Аби ХӀурайрата. قال, цо аьлар: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар, аьнна: إن أول الناس يقضى يوم القيامة عليه, кхоана къематдийнахьа эггара хьалха шоашта тӀа кхел ергйолаш бола нах, رجل, къонах ва, аьлар, استشهد, гӀазоте вийна. Из хьавоалавергва, аьлар, йоах. فأتي به, из хьавоалавергва, فعرفه نعمه, Дала ший, فعرفه, цунна дӀадовсаргда хьона, نعمه, цунна денна ниӀматаш. Дала шийна денна, е ниӀмат денна дарий аз хьона, денна дар, ераш да хьона шоана. فعرفها, Дала шийна денна ниӀматаш довзаргда, йоах, цу сага. Тахан дунен чу вахача хана цунна денна ниӀматаш. قال, тӀаккха Дала аргда: فما عملت فيها, цу аз хьайна деннача ниӀматагахьа фу Ӏамал йир Ӏа, фу дика хӀама даьр Ӏа царгахьа? قال, цу саго аргда: قاتلت فيك, Веза Даьла, хьа дин доаккхаш, хьа дин чӀоагӀдеш, цунгахьа тӀом бир аз хьа духьа, аьнна, аргда цо. Аз хьа деннача ниӀматаца. حتى استشهدت, се цу гӀазотагахьа веллалца, из болх бир аз. قال, Дала аргда: كذبت, харц лу хьо. ولكنك, хӀаьта хьо, قاتلت لأن يقال, тӀом баьб Ӏа хьайх алатар духьа, فلان جريء, хьанехк майра ва, хьанехк чӀоагӀа бӀенхо ва, аьнна, иштта хьайх алийта бир Ӏа тӀом. Нигат из дар хьа яха маӀан да из. فقد قيل, аргда, ثم أمر به, тӀаккха амар дергда, أمر به, тӀаккха цунга амар дергда, فسحب على وجهه. Токхаваь, юхь лаьцца токхаваь, حتى ألقي في النار, ваьхьа жожагӀате чу кхоссаргва из, йоах цо. ТӀом бича, гӀазоте ваха вале, дин тоадеш, дин доаккхаш из гӀазоте лаьтта вале, Даьла духьа цо из даь дале, даь деце, кхыча гӀулакха духьа цо из даь дале. Тхьовра вай ма аллара, наха бӀаргавайта даь, хьанехк тӀема тӀа вахар, чӀоагӀа тӀом бар, чӀоагӀа майра къонах ва аьнна, алийта цо из даь дале, мискъал зарратал миссел цу гӀазоте цига из венна вале, цунна хьабала пайда бац. ورجل, цхьа къонах ва, تعلم العلم, Ӏилма Ӏомадаь, Ӏалам саг ва со яхаш вагӀаш. وعلمه, кхычарна из Ӏилма дӀа а хьехаш. وقرأ القرآن, Къуръан дешаш. فأتي به, из хьавоалавергва кхоана къематдийнахьа кхел еча. فعرفه نعمه, Дала ший денна ниӀматаш дӀадовсаргда цунна. Е ниӀмат денна дарий аз хьона, Ӏилма денна, Ӏомадайта дарий аз хьога, Ӏилма Ӏомадаь, хьаькъал денна дарий аз, кхетам бенна барий аз хьона. فعرفها, из шийна денна ниӀмат довзаргда цунна. قال, тӀаккха Дала аргда: فما عملت فيها, цу аз хьайна деннача ниӀматагахьа фу пайда бир Ӏа, фу дир Ӏа цунгахьа? قال, цо аргда: تعلمت العلم, Ӏилма Ӏомадир аз, Веза Даьла. وعلمته, кхычарна дӀа а хьехар аз Ӏилма. وقرأت فيك, хьо бахьан долаш, хьа духьа القرآن, Къуръан дийшар аз. Аьнна, иштта ший баь болх Ӏобувцаргба цо. قال, Дала аргда: كذبت, харц лу хьо. ولكنك تعلمت, Ӏилма Ӏомадир Ӏа, Ӏилма Ӏомадеча хана, ليقال عالم, Ӏалим ва аьнна хьайх алийта. Ӏалам саг вар алийта. Са духьа дацар хьа из, аргда Дала. وقرأت القرآن, Къуръан дийшар Ӏа, ليقال هو قارئ, чӀоагӀа Къуръан деша саг вар, Къуръан хоза деша саг вар аьнна, иштта Къуръан дийшар Ӏа из бахьан долаш. فقد قيل, аргда, ثم أمر به فسحب على وجهه, тӀаккха амар даь, юхь токхаяь, حتى ألقي في النار, ваьхьа жожагӀате чу тоссаргва из. Ӏалам саг хинна вале, Къуръан дукха дешаш хинна вале. ХӀана? Даьла духьа даь хиннадац цо из. Шийга къариъ ва из алийта, Къуръан хоза дешаш ва из, Къуръан дукха дешаш ва из алийта дийшад цо из, Даьлах новкъост хьаветташ. Алийта яхаш вола новкъост вий из ва из. БӀаргадайта яхаш вола, бӀаргагуш вола новкъост ва из. ЦӀена еш йола Ӏамал, Из Ӏилман Ӏамал яле а, хьал мел яле а, ше хьаеш йола Ӏамал Даьла духьа хила деза, тӀаккха мара пайда бергбац шоана, яхаш, Дала вайна хьагучадоахаш дола хӀамаш да уж. ورجل, къонах ва, وسع الله عليه, Дала шийна тӀа дунен паргӀато яь рузкъангахьа. وأعطاه من أصناف المال, рузкъан доакъош дуккха башха-башха рузкъаш денна. Из воалавергва. فأتى به فعرفه, хьа а воалаваь, نعمه, Дала шийна денна ниӀматаш дӀадовзийтаргда цунна, ниӀматаш денна дар аз хьона. فعرفها, уж ниӀматаш довзаргда цунна, денна дар Ӏа сона, Веза Даьла, аргда цо, е ниӀматаш. قال, Дала аргда: فما عملت فيها, фу Ӏамал йир Ӏа цу ниӀматашкахьа? Цу аз хьайна дуккха деннача рузкъангахьа малагӀа пайда ийцар Ӏа? قال, цо аргда: ما تركت في سبيل من سبيل, Веза Даьла, цхьаккха никъ битанзар аз, تحب, хьона безаш бола, أن ينفق فيها, цигахьа сагӀа дӀадалар. إلا أنفقت فيها لك, хьа духьа сагӀа дӀалуш мара. Дукха сагӀа далар аз хьа духьа. Аз мел даь хӀама хьа духьа дар аз, аргда цо, йоах, цу рузкъангахьа. قال, Дала аргда: كذبت, харц лу хьо. ولكنك فعلت, из дир Ӏа, ليقال هو جواد, камаьрша саг ва ер, аьнна, алийтар Ӏа из, са духьа динзар Ӏа из. Наха оаха аьлар, аьлар, камаьрша ва. فقد قيل ثم أمر به, тӀаккха амар дергда, فسحب على وجهه, юхь тӀера лаьца юхь текхаш, حتى ألقي في النار, жожагӀате хьачутоссалга. Дуккха дика хӀамаш цу наха хьадаь дале, хӀанз цо Ӏодувцар дуккха дика хӀамаш да наха хьадаьраш. Амма Даьла духьа хиннаяц. Кхыдола хӀамаш хиннад, риаъ хиннад хьадола хьагуш лелхаш, дӀахазийтар хиннад хьагуш лелхаш. Цунах хьабала пайда бац мел леладой. Пайхамара аьлар, عليه الصلاة والسلام: اليسير من الرياء, кӀезига цо моттийтар духьа лой, شرك, ширк да из. КӀезига хинна из моттийтар духьа ма леладелаш хӀама, аьнна. رواه ابن ماجه, Хьакима дийца хьадис да из. وقال, пайхамара аьннад: إن أخوف ما أخاف عليكم, шоана тӀа эггара чӀоагӀа со кхераш дола хӀама фуд, оаш терко ца еш, оаш за а ца зуш латташ дола хӀама, الشرك الأصغر, зӀамагӀа дола керастал да шоана, аьннад. Из риаъ да из. قالوا, цар аьлар: وما الشرك الأصغر يا رسول الله, хӀай Даьла элча, малагӀа да из зӀамагӀа дола керастал? Даьла цаӀ веш ма дий тхо, элча хьо Мухьаммад бакъвеш ма дий тхо, Къуръан бакъ ма ду оаха, иман дилла нах ма да тхо, зӀамагӀа дола керастал малагӀа да, аьнна хаьттар цу асхьабаша. قال, элчано: الرياء, моттийтар духьа, наха бӀаргадайтар духьа, наха дӀахазийтар духьа оаш хьадеш дола хӀама хьадар зӀамагӀа дола керастал да шоана, белгалдаьккхар элчано. يقول الله تعالى, кхунаш Дала йоах: إذا جزي الناس, наха бекхам бича, بأعمالهم, цар Ӏамалашта духьал, кхоана къематдийнахьа бекхам беча хана Дала аргда: اذهبوا إلى الذين, уж нах болча дӀагӀо, كنتم تراءون في الدنيا, дунен чу долча хана, уж оаш хьабеш бола болх бӀаргабайта аьнна хинна болаш бола нах бий, ахана бӀаргадайча ловш шо хинна дола наха, из нах болча дӀагӀо, аьнна. فانظروا, хьажа, هل تجدون عندهم جزاء, царна гарга шоашта бекхам курабоагӀа хьажа. Царна бӀаргадайта ма даьдий оаш хьадаь дика хӀама. ДӀа а дахе, царгара бекхам хьаэца, царга шоашта бекхам бе хьажа, аьнна, цига дӀахьош ба уж, йоах Дала. وقال صلى الله عليه وسلم, Даьла элчано аьлар, йоах: قال الله تعالى, кхунаш Дала аьннад, аьнна: أنا أغنى الشركاء, масса болча новкъостал, уж новкъостий оаш хьабетташ болча цу новкъостий вӀаьха ва со, йоах Дала, لا أحتاج إليهم, царга хьашт вац со. فمن عمل لي عملا, са духьа Ӏамал яь саг, أشرك فيه, цунгахьа غيري, со воаца кхывар хьаюкъе а воалаваь, бӀаргадайта аьнна из, فأنا منه بريء, со цунах цӀена ва, аьлар Дала. Мел дика Ӏамал цо йой, са духьа я аьнна хьа а яь, бӀаргагайта, дӀахазийта цо из Ӏамал хьаяь яле, со цун Ӏамалах цӀена ва, аьлар Дала. Аз цунна духьал бекхам бац. وهو للذي أشرك, ше хьатехача новкъосто, цун духьа яьй цо из Ӏамал, йоах, из бекхам цо хьалбац цунна. Из хьадис رواه ابن ماجه, Ибн Хузаймата дийца хьадис да. وقال صلى الله عليه وسلم, цхьан метте элчано хьоахаду: من سمع سمع الله به ومن يرى يرى الله. متفق عليه. Цун маӀан фуд аьнна аьлча: من أظهر عمله للناس, ший Ӏамал наха гучаяьккха саг, رياء, цу наха бӀаргагайта аьнна, أظهر الله نيته الفاسدة, Дала цун деха нигат гучадоаккхаргда хьона, في عمله, цун Ӏамалгахьа, يوم القيامة, къематдийнахьа. Дала дӀабелгалдергда цунна из, йоах, къематдийнахьа, са духьа яь яц аз Ӏамал, цу наьха духьа яь я аз, аьнна. وفضحه, из ийрча воаккхаргва Дала, على رؤوس الأشهاد, масса долча халкъа хьалхашка. Ибн Ӏумара дийцар, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва Ӏумара а, цун воӀа а, أن النبي, пайхамар вар аьнна дийцар цар, صلى الله عليه وسلم, قال, ше аьнна: رب صائم, Массахана марха кхоабаш вар ва, аьлар Элчано, хьалдо хьона ший дакъа من صيامه, ший мархах, الجوع والعطش, хьогвалари мецвалари мара доацаш. ورب قائم, массахана ламаза латташ вола саг ва, хьалдо хьона ший дакъа من قيامه, ший латтарах, السهر, наб йоаяр мара кхы пайда боацаш. Марха кхоабаш вар моцалли хьогалли Ӏовшар мара кхы пайда балац, йоах цо. Ламаза ура латташ волча сага наб йоаяри кӀаьдвалар мара кхы пайда баргбац. ХӀана? Из Даьла духьа доацандаь. Анна, цунах ловш дар фуд аьнна аьлча, إذا لم يكن الصلاة, цо деш дола ламази, والصوم, цо кхоабаш дола мархи, لوجه الله تعالى, Даьла духьа из ца хилча, дицан йоах из. فلا ثواب له, мел цо из марха кхоабе а, мел из ламаза ура латте а, бийсашка ура латте а, цунна духьал маьл бац. مثل الذي يعمل للرياء والسمعة, наха бӀаргадайте, наха дӀахазийте Ӏамал еш вола саг, йоах. Цун куц сенах тара да? كمثل الذي يملأ كيسه حصى, ший бохча чу кхертӀой чудехкача сагах тара да, йоах. ثم يدخل السوق, тӀаккха базар тӀа ваха, ليشتري به, цунах хӀама эца. فإذا فتحه, ший бохча цо хьадийлача, قدام البائع, хӀама дохкаш волчоа юхе, فإذا هو, из, حصى, цу чу дар кхертӀой мара дац, وضرب به وجهه, из кхертӀой, укхох хьона хӀама лургьяц оаха аьнна, юхь тӀа хьатӀатеха, из саг эккхаваь. Цунах тара да, йоах. ولا منفعة له, цунна пайда бац цох, في كيسه, цун бохчангахь, سوى مقالة الناس, наха алар мара. Наха фу оал бохчангахь? ما أملأ كيسه, ма диззад цун из бохча, йоах. Цо кхертӀох диззад, сенах диззад наха мича хов, из бохча ма диззад цун. ولا يعطى به شيئا, из бохча мел дизза дале, цу чу долча хӀамах цунна цхьаккха хӀама хьа ца луш. Из санна да шоана, мел оаш гали дизза оаш Ӏамал йой, Далла духьал долхача хана, из Ӏамал риаӀи сумӀати цунгахь долаш оаш дӀадухьал хьой, цхьаккха хӀама хьалургьяц шоана. Юха шун юхь тӀа хьатӀатеха, юхадоаккхаргда шо Дала яха маӀан долаш. Иштта да Ӏамал, الذي يعمل للرياء والسمعة فليس له من عمله سوى مقالة الناس. Наьха къамаьл мара хьабала пайда бац, маьл бац цун духьал, моттийтар духьа, хазийтар духьа цо из болх баь бале, йоах. Мел а цу дика Ӏамал яле. قال الله تعالى, кхыча Дала йоах Къуръан тӀа: وقدمنا, хьадахьаргда оаха, إلى ما عملوا من عمل. Царна хьалхашка цар хьа мел яь Ӏамал хьаяхьаргья оаха, дунен чу волча хана Ӏа яь Ӏамал яр хьона. فجعلناه, из Ӏамал ергья оаха, هباء منثورا, боаржабаь дом. ХӀана, Даьла духьа яь яц. Мел из дукха яь яле а, из риаӀи сумӀати цунгахь хинна дале, Дала, дий хьона, хьалхашка хьаийна, из Ӏамал яьчоа хьалхашка хьаийна, дий хьона, боаржабаь дом аьнна дӀайохийтаргья из. Боаржабаьча домах хьаэца пайда бац, хьалаца хӀама дац. وروي عن عدنان بن حاتم رضي الله عنهم قال, цо аьлар: يؤمر بالناس, нахага амар дергда, من النار, жожагӀатен чу баха хьакъ долаш болча нахага, إلى الجنة, ялсмале дӀабигаш аьнна. ЖожагӀате чу бахийта кийчбаь нах ялсмале дӀабига аьнна Дала амар дергда, йоах. حتى إذا دنوا منها, цу ялсмаленаш дӀагарга баххалца дӀабугаргба уж, واستنشقوا ريحها, цу ялсмален хьаж царна хьакхетталца сел дӀагарга бугаргба уж. ونظروا إلى قصورها, цу ялсмален чу ягӀача гӀалашка хьожаргба уж, وما أعد الله لأهلها, цу ялсмален чу бахача наха Дала кийчдаь хӀаманга хьожаргба уж. نودوا, тӀаккха кхайкаргва царга, أن أسرفوهم عنها, хьабахаш цу тӀера, юха хьовзабеш. فلا نصيب لهم فيها, цу ялсмален чу дакъа дац цу наха. فيرجعون, юхаберзаргба уж, بحسرة, дехке баьнна болаш. فيقولون, тӀаккха цар аргда, шоаш цу ялсмален тӀера хьабаьхача: ربنا, тха Даьла, аргда цар, لو أدخلتنا النار, Ӏа тхо жожагӀате чу дахийта даларе, قبل أن ترينا, тхона бӀаргагу дайтале хьалха, ما أريتنا, Ӏа тхона бӀаргадайтар, من ثوابك, хьа маьл бар-кх из, وما أعددت فيها, цу ялсмален чу Ӏа кийчдаь хӀамаш дар, гӀалаш, ниӀматаш, لأوليائك, хьа гаргарча наха, كان أهون علينا, тхона тӀа аттагӀа хургдар из, долхаш Ӏа тхо жожагӀате дахийта даларе, ялсмален ниӀматаш бӀарга ца дайташ. قال, Дала аргда тӀаккха: ذاك أردت بكم, шо цу чу дахийта лайна вар со, цу ялсмален чу. كنتم, шо дар, إذا خلوتم, шоаш цхьаь дисача, بارزتموني بالعظائم, доккхий хӀамаш, деза хӀамаш, بارزتموني, сона гучадувлар шо, بالعظائم, дезадаларца. وإذا لقيتم الناس, наха шоаш духьалкхийтача, لقيتموهم, цу наха духьалкхетар шо, مخبتين, мутӀахьа долаш, хьесталуш долаш. Цхьа дисача хана сона мутӀахьа хилацар шо, нах болча хана мутӀахьа долаш, дика хулар шо яха маӀан да из. تراءون الناس, наха бӀаргадайтар оаш, оаш лелаш йола хоза хӀамаш. بخلاف ما تعطنون من قلوبكم, шоай дегашкахьа сона хьалуш долча хӀаман духьал дар. Дегаш соца дацар шун, дегаш нахаца дар шун. Са духьа хӀама деш дацар шо, яха маӀан да из, иштта аргда царга Дала, йоах. هبتم الناس, нахах кхер шо, ولا تهابوني, сох кхерацар шо. وأجللتم الناس, нахах хьуллора шо, ولم تجلوني, сох хьулдацар оаш шоай ирча хӀама. وتركتم للناس, наьха духьа хӀама дитар оаш, ولم تتركوا لي, со бахьан долаш хӀама дитацар оаш. اليوم, тахан, أذيقكم, шуга Ӏовшаргда аз, أليم عذاب, أليم العذاب, чӀоагӀа Ӏазап шуга Ӏовшаргда аз, аргда, йоах, Дала царга. مهما حرمتم من الثواب, шоана маьл хьарам баь волаш. وسئل بعض الحكماء, цхьабола хьукамашка хаьттар, йоах, хьукам деш болча нахага, رحمهم الله: من المخلص, из ший дог, Ӏамал цӀена еш вар малув из, аьнна. ЦӀена Ӏамал мишта ергья цо, цӀена Ӏамал еш вар малав, аьнна. فقال, хьукамаша аьлар: المخلص, мухлис малав аьнна аьлча, الذي, из ва из, цӀена Дала шийна йоал лургйолаш, Дала шийна маьл лургболаш, цу Ӏамалца ялсмала охтакхора саг малав аьлча, الذي ва, يكتم حسناته, ше хьадеш дола дикаш хьулдеш вар ва из, наха гуш ца доахаш. كما يكتم سيئاته, ший вонаш хьулдарах тара. Ше даь во хӀама сага бӀарга мича дайт саго? ДӀалочкъадича, гуш ца даьккхача дика хет цунна. Иштта ше даь долаш дика хӀамаш хьулдеш дика хет цунна, хӀана аьлча Далла хӀаьта бӀаргагуш да уж, Дала хӀаьта цунна духьала йоал язъяьй цунна. وقيل, аьлар, لبعضهم: ما غاية الإخلاص, саг цӀенвалар, ший нигат цӀендалар мишта хургда цу сага, цу Даьлах цӀена хоттавенна волаш, ший нигат цӀендар? قال: ألا تحب, хьона ца дезар да хьона из хьо цӀенвалар, محمدة الناس, наьха баркалли, наха хьо хеставари. Из хьо дезаш веце, хьаеш йола Ӏамал цӀена я хьона, йоах. وبدا لهم, царна гучадаьлар, Даьла дош дера, من الله, Даьлагара хьагучадаьлар царна, ما لم يكونوا, уж ца хинна хӀама, يحتسبون, мотташ. قيل, аьлар: كانوا, уж бар, عملوا أعمالا, Ӏамалаш еш бар уж, كانوا يرونها, уж Ӏамалаш, في الدنيا, дунен чухь болча хана, حسنات, дика йолаш бӀаргагора царна шоаш еш йола Ӏамалаш. Никъ тоабеш мешке, наха дика хӀама деш мешке, нахаца гулвенна, шортта ден рузкъа Ӏодилла, дӀаэтта, къа хьегаш, ше хьабеш бола болх наха хьалхашка уж Ӏамалаш дика йолаш гора цунна, йоах. Иштта уж Ӏамалаш بدلت لهم يوم القيامة سيئات, уж Ӏамалаш Дала вонга кхувсаргья цар, йоах. Моча оагӀорахьа йоахаргья цар уж Ӏамалаш. ХӀана? Даьла духьа цунга хинна йоацилга. إذا رأى العبد, лай бӀаргавайча, يقول الله, Дала оал: انظروا إلى عبدي, са лаьга хьажал, оал Дала. كيف يستهزئ بي, сох из мишта кхард. ХӀана йоах из Дала, шийх мишта кхард? Из Даьлах кхардаш хул из, нагахьа санна цо хьаеш йола Ӏамал цунна цӀена а, Даьла духьа йоацаш, наьха духьа из Ӏамал хилча. Цудухьа Дала моттийтар духьа, дӀахазийтар духьа Ӏамал еш вола саг, шийх кхардаш Ӏамал еш вола саг ва из. Иштта хӀанз чакхдоалаш цхьа хьадис хьоахадаьд вай, حكي عن, дийцар йоах, أن فاطمة الزهراء بنت النبي, Элчан йоӀ ПаьтӀамат, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, لما ماتت, из еннача хана, حمل جنازتها, цун дакъа, أربعة أشخاص, виъ саго дӀадихьар йоах цун дакъа. زوجها, мараз, علي, Ӏаьла, رضي الله عنه, وابناها, цун шин воӀо, الحسن والحسين, Хьасана, Хьусейна, وأبو ذر الغفاري яхаш цхьаькха Элчан асхьабо. Цу виъ саго цун дакъа дӀадихьар. رضي الله عنهم أجمعين. فلما وضعوها على شفير القبر, каша берда тӀа из носилка ӀотӀаоттача, قابل أبو ذر, из аьлар йоах тӀаккха цу кашага Ӏочу. فقال: يا قبر, хӀай каша, аьлар, أتدري من التي جئنا بها إليك؟ Хье долча оаха хьавенар малав хой хьона, аьлар цо. هي فاطمة الزهراء, лепалуш йола ПаьтӀамат я хьона оаха енар, بنت رسول الله, Даьла Элчан йоӀ я хьона из, صلى الله عليه وسلم. وزوجة علي, Ӏаьлий сесаг я хьона из. وأم الحسن والحسين, Хьасан, Хьусейна нана я хьона из, аьнна, аьлар йоах цу ПаьтӀамата дозаллаш дӀабелгалдоахаш цу каша. Из каша кӀаьда-мерза хургдолаш. فسمعوا نداء من القبر, цу кашара оаз хезар царна йоах. يقول, оалаш: ما أنا موضع حسب ونسب, тайпаш, токхамаш дувца моттиг яцар, аьлар. وإنما أنا, со, аьлар кашо, موضع العمل الصالح, цӀена Ӏамал яьча сага моттиг я со, аьнна. فلا ينجو منه, сол кӀалхарваргвац, сох кӀалхарваргвац, إلا من كثر خيره, дукха дикаш даьр мара, وسلم قلبه, ший дог цӀена хиннар мара, وخلص عمله, ший Ӏамал цӀена яр мара. لوجه الله, Даьла духьа ший Ӏамал цӀена яр мара. لا رياء, моттийтар духьа доацаш, ولا سمعة, хазийтар духьа доацаш. Иштта дий хьона кхалча наха аьла йолаш йола ПаьтӀамат дӀаяхьача хана а, цу ПаьтӀамата рияъ е сумӀат е цунгахьа хиннадале хьабала пайда бац шоана яха маӀан да из, иштта дий хьона хьабелгалдоахаш, дукха хьадисаш даьхкад. Тахан вай еш йола Ӏамал Дала ший духьа е, цӀена вай нигат тое, дикан долхача хана, вон долхача хана, наха юкъе дахаш дика хӀама хьадеча хана, цӀена Даьла духьа нигат долаш, цӀена из Ӏамал хьае, вай беш бола болх цӀена Даьла духьа де, Дала товфикъ лолда вайна, Дала иман лолда вайна. Цунгара дӀаиккха хьаяьча Ӏамала хьабала пайда бац аьнна вай Ӏобелгал ма дарий. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.